We want justice! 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 We want justice! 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 Buma Bodol long live! Long live! Long live! Chwng tini mo Bisramganj hatio himboto khlaimani karon wngkha hai. Chwng jotono saimano Lenglama hatio thangnai 19 November o chini Murasing Hodani Ras Mela ni kiphilwi phaiphuru chini khoroksa takhuk bini bihikno twiphainai mela ni kiphilwi phuru Udaipur yalukmani borokno tepani alaidrobo kaisa gari follow khwlainai, bike bai khutainai, khikalainai bwsano bui, tei rang risa loot khlaibainai, bihikno hwnkhe rompherainai, adino salsa swkamai tonwi jakha. Aboni yagulo chwng tei nino mankha, chwng ulo sai mankha, aro khorok bwrwi tongmani bere khoroktham romjakha tei khoroksa romjakya kwnwi. Omo hai khe aboni sai swkangbo chini o Udaipur, Bisramganj Udaipur ni kwcharni route o Bisramganj, Dewan Bazar o chini abo hai kheno tei hichangnwi khoroksa chini takhuk phaimani himwi phaiphuru aphuru bo obo hai kheno same gotona khlaijakha. Aphuru bo chwng samani tongo o otro elaka o jodi omo hai khe tei waisa o main route o bachaui nai mo hai khe gotona wngkha hwnkhe Tipra Motha haino achugwi tongwlak, chwng lama bon khlainai, andolon khlainani chwng ma chengnai. Chwng obono sana muchungo proshasonno, Tripura rajyoni proshasson, chwng jotono saimano onek hamya borok. Proshasonni kuno police rokni kuno ostitto kwrwi, gunda dagai chikok rok bariwi tongo, para para o manwi kwmai tongo, nukjago bike kwmao daily no borok rape khlaijago. Omo hai khe chwng tei waisa jodi o outro elaka o chwng tei waisa jodi omo hai khe gotona wngkhe abo hok chini Tiprasa bai phano wngthung, jesa hoda bai phano wngthung, bwrwi bwsani uporo jodi tei waisa chwng omo hai khe yak rwjak kha hwnkha hwnkhe chwng a borokno romya sak, phasi riya sak porjonto chwng onirdisto kaler jonno chwng o highway road block khlainai. Omo chwng tini chetabni rwo rajyoni proshasonno, norok somoi tongsani jodi omono podokhep nawi nai, jara samung sitra khlainai, borokno romwi nai, borokni upojukto sasti riya hwnkha hwnkhe chwng phainai bwskangni bwskango chwng lama kasuwi choba khlainai, omo chwng agam huijai rwi tongo. Ekta gotona jati na wngya wngnani wngthung, omono ang rajyoni proshasonrokno koinani muchungo. Norok tini tamni bagwi himboto khlainani nangkha? O chini bwrwi masa chini, tamo Lokhi Jamatia hwnmani? Lokhi Jamatia bono tini gang rape khlaimani bagwi chini dophani borok ya, chini dophani borokno wansa rok rape khlaimani bagwi chwng abo bagwi phasi saja naio, bongno kwrak khe chini bwrwi rokni upore je borok nari nirjaton khlaimani bagwi bongno jekha phano phiyok ya chwng. Chwng bongno chwng jesa khe phano chwng bongni bagwi justice naio. Haini bagwi chwng tini himboto himlangno. Chwng bono phasi order je poito maya sak chwng himlang chwng bono. Norok jotono norok sanmungni bikhilte norok maya hwnkhe tamo choba tamo. Je poito maya sak chwng mohaino chwng lorai khlai thangnai. Nini mung khe tamo kha? Ani mung Gita Debbarma. Sir, norok tini o tamni bagwi rally khlaina nangkha? Chwng oro rally khaimani thanai sonibar chini khoroksa bukhukjwk Alok Soki Jamatiano bo ayang Potishorini Ras Mela nai phirok tongphuru bono Udaipur bai Bangma kwcharo boni bwsaino khiklai buinai chini bukhukjwkno char jona gang rape khaikha. Tangwi gang rape khaijak. Khaijaknai. Boni bagwi chwng justice sano. Tini Choriram constituency Bisramganj bazaro chwng tini YTF, TWF, Buma Bodol, Tipra Motha, taibo chini somajo nai kaham borok. Sebo swmai samil wngnai. Legal justice sano. O char jona borokno romwi nai, borokno phasi ma rwnai. Wngya khe sara Tripura rajyo chwng choba kotor khainai. Prosasonno bo chwng sanani muchungo. Amoni swkangbo chini rok khoroksa, John Bazar khoroksa borok takhuk Sanjay Debbarma, bono bo bahai kheno ekta program nai phaimani borok khiklainai bukha, bihik ni yakni rang tei rangchak abo tlangwi thangkha. Omo hai khe chwng prosasonno sanani muchungo, chwngbo to munisu, chwngbo to borok. Bini bagwi chini protection chwng sano, chwng tini justice ma sankha. Hambai sir. Norok tini tamni bagwi mo hai khe sanja jorabo candle phwnangwi lama himboto khlainani nangkha. Tini chwng chini bukhuk Olkano je charjona je gang rape khaimani, abono twi chwng justice ni bagwi chwng tini oro himboto khlai laio. Tamni bagwi hinkhe tini chwng suro kwchak kuphur hwnyawi ang kok kaisa kwchana muchungo chini joto dophani borok rokno ang ma sana muchungo tini je omo hai khe chini khoroksa bukhuk tini gang rape khaijakha. Khwna tei kaisani nogo wngmano, tei kaisa tin din salsa tei khoroksani no wngwi mano. Aboni bagwi chwng tini bo khorang tisaya, khwna bo khorang tisaya, chwng buphuru justice mansinai. Aboni bagwi ang sana muchungo phaidi, chwng o gang rape khlainai rokno chwng jesa khe phano phasi order rwna nangnai. Borokno phasi order ri omo wng rwya sak, chwng chini chobano chwng choli thanai. Norok tini je himboto khlaimani hinkhe bo jagao khlaijagwi tong? Chwng tini himboto khlaio chini Lenglama Hati Bisramganj o. Norok jotino choba khlaimani bisingtwi nong justice no sanmani maya hinkhe norok tamo khlainai tai? Chwng choba, chwng borokno phasi mwswk ma rwnai, rwya sak chwng chini langma chwng tei mwswk mwthakya chwng tai. Madam ni mung khe tamo kha? Ani mung khe Urmila Debbarma. Borom gwnang takhuk Abhiram no kok kisa phunukna bagwi. Norok tini tamni bagwi oro tini bo kami o norok tini omo khe kuthum lai nangkha. Mongka Bisramganj bazar, Lenglama Hati hinjago. Tini 19 tarikh ni je ghotna, je chini bukhukjwk gang rape khaijakmani twinai, chwng tini candle riri tong khlainai hinwi uansugwi phaio. Bo jaga omo khlainai jaga? Mo tini Bisramganj bazar ni simi uansuknai BUC porjonto chwng tini kitingwi rally khlainai candle. Norok je rally khlaimani successful wngya hwnkha khe norok tamo ulo tamoni nongni naharmung tongphi? Jodi chini o success jodi wngya hwnkhe chwng o candle rally jodi khlai sasti je bo je romjaknai mane gang rape khainai romjakha, bono to direct phasi ma rwnai. Omo hai case no kunu dino phiyogwi chaglak. Boni thani bo phiyokjago, bono khlai khe boni bo yogo wngkha, omo hai khe kunu dino wnglak. Chwng aboni bagwi direct phasi order nango. Omoni bagwi chwng tini rally khainai. Omoni bagwi chwng tini oro jotono pal pal khe phai. Omo hai bono je torture khainai, je bono omo hai je tini aswk kosto khe bono je gang rape khainai, bono bo chwng uchit sikha wngna bagwi chwng proshasonni thani koinai. Chwng naio bono phasi nangthung, bono phiyogwi manglak, bono phiyogwi chwng bono se kotor khe bo andolon khai thanai, chwng bono phiyogya. Hambai. CM bono chwng belai khe borom rinai ta poito janagwi tongo. Omono jara ki romjaknai rokno borokno phasi order nang. A bagwino sara Tripura bepini bororok tabuk chirikhogwi tongo. Omono joto khan poito bono phasi order ya sak poito chini o justice no chwng bathakya, chwng mohai khe choli tongnai. Ang tai bisi saliya, o jwk jora saino.